i pina i duga svetoga. Amen. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Pomolimo se. Slava Novcu i Pinu i Duhu Svetomu, koliko bijaše na početku, barem još toliko i sada, i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Novče naš, koji jesi na rebalansima, sjeti se filma kojeg, a ne samo kraljevstva svojeg, pusti vonja svoga, svakako i ovdje na brdu, a ne samo u areni. Film naš svagdanji daj nam danas u 2, 4, 6, 8, 10 i u ponoć. I dopusti nama duge metre, kako i mi dopuštamo drznicima raznim. I ne uvedi nas u propast, nego izbavi nas od zla. Amen. Braćo i sestre, praznimo svoje kese da uzmuknemo proslaviti filmska otajstva. Ispovjedam se Bordu svemogućemu i vama, braćo, da ne udijeli koliko sam mogao ni u kešu, ni u naturi, ni čekom, ni karticom. Moj keš, moj keš, moj neveliki keš. Zato molim blaženu Jadranku, vazda djevicu, sve kartele i holdinge i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Boži našemu. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se. Smilovao nam se svemogući Bor, opustošio nam kese naše i priveo nas u bankrot vječni. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Pokajmo se, braćo i sestre, što ne poslušasmo zapovjedi Gospodina Borda našega, nego se uzokolismo i uzverasmo se na brdo Motovunsko, kao na stablo spoznaje da se veremo, da gledajući filmove bezbožne, dobro od zla lučimo. Počini smo grijeh smrti i razgnjevi smo Gospodina bogataša našega, koji nas zbog neposluha kazni i progna nas i Rajka iz budžeta svojega. I još nam zaprijeti da ćemo Motovun film festival u paklu gorjeti, kao činema paradizo. I da će prije deva proći kroz ušicu igle, no što će keš doći na brdo Motovunsko. Ali s nebesa tad siđe anđeo Gospodnji i stade nas nagovarati da ponizno kleknemo i ovako zavapimo. Rajka, evo kasice Hrvata, naša banko s trezorom od zlata, s Motovunskog brda počuj žal, sačuvaj nam filmski festival. Na brdu Motovunskom međutim, kad se pokrenu propeler i mi od buke njegove, ne čusmo dobro poruku anđela Gospodnje, koja uslijed tehničkih poteškoća ne vije titlovana. Stoga zapjeva smo ovako. Rajka, evo kasice Hrvata, ne daj njemu ni srebra ni zlata, nego daj mu jednu nogu vrit,
pa će ipak festivala biti. Propeler otjera anđela gospodnjeg, s brda Motovunskog i on odleluja, odleluja, odleluja. Motovun s vama I s duhom svojim, braćo i sestre, idite na biru.